Kuriani tuhata tolhasita sedarion tu minggu rogate lapatanna martangiang. Jala tema ni mingguta say nama jalo akana mangido. Di kalender ni gereja minggu rogate omma minggu parpudi. Ada orang sotol hasita hari kami sotu minggu hana naik. Ala taboto bagian ni rangkaian ni pesta Paskah dope sasitonga minggu rogateon, minggu martangyangon. Buasai baen rangkaian ni Paskah dope rogateon ala saho saro jolma nama mestahon haheheon ni Tuhan Yesus doho ngulu namartangiang ala nido idokon Martin Luther tangiang ido hosani akan naprosea molo di baen minggu rogate orang kaya ni pesta Paskah lapatan na molo tutuhi ta maka perseai na hehe do Kristus isian namate lapatan na iko sudehi ta gabi partangiang ala taha perseai do nang monang Kristusi manaluhon sorop ni hamateani. Dia kaitan datu minggu rogateon hamu akadamang dohot dainang. Gari sorop ni hamatean nungata lui baitu hata. Lubi sianima nang akatangyak tape dia lusi de batadui. Hobartu lomoni rohana. Alani sudah akan namar pesta Paskah piga minggu nang salpu ikut saya terhubung dong ulunion tu debata marhite-hite akatangiang tudos doi itu saklar listrik di Jabut Tabi anggo terhubung go saklar ni listrik tai tu bola lampui pasti mangulu doi alai sabaga-baga ngibola lampu tabahen anggo putus do wayarna dang ramangulwi saat tu nang adigape tudos tu sima ko barningulu ni akana prosea namartangyang ikos say terhubung nguluna orang percaya selalu terhubung hidupnya dengan Tuhan lewat doanya. Alani melolong sada ama disuruh martangiang titik pertanyaan HP lao dang mangulu pe Paskah disi. Ya soroi roi namadok nasing mazomang edang hubuan kacamatakku ninna rupani ipedang namak kangeluho Paskah dope. Aha horoa hubungan di kacamata dohot namartangiang tanga dongke alai kod di bagas sanggul namartangiang ido hita patuduhon naung takas taha monakon jalata parhatopot hamonangan ni Kristus manaluhon sorop ni hamateani hamun akadamang dohot dainang terpuktao sunggul-sunggul ni Tuhan Yesus tuakan na prosea asa unang martangiang song kalak parise naolo manguhumuhumi dongan na songon na diayat sadei tarbeha horo atangiang nyaka pariseon molo martangiak kala parise ro siboto surat sasitong ngadang debata di tangi honibana alai diri na do naing kemakatai hape na martangiang ikonibana do na manangihon debatama si tangihon noton
Alai jok donang hita martangiang dang debatana tatangihon hatat tado rumusan di kalimat tado doho na puitis kalimat tai asai do zolman non jago auna martangiangon iban na molong todong baga ngay buang tangyang mi sobo hulala inna ala si boto hono pe lubisani bodo pe hubain aulau mar tangiang. Sadar atau tidak, bukan Tuhan yang lagi dipuji dalam doanya, tetapi dirinya sendiri. Iban na mula misalnya sada keluarga sa pertanyaan isuku mamatay, "Pah, bagaimana tadi duaku di rumah itu? Enak enggak? Bagus enggak? Dokter jua matay no, murukan nonon." Ina mahona mana baga tanyang mo mana na jumaku. Tersongon na markur pe soni rupani anggo dihitang wakana markur iko bagian ni zamita rui bagian ni khotbah. Tapi berapa banyak orang yang bernyanyi termasuk dirijennya sesudah pulang ke rumah, "Pak, bagaimana tadi gayaku waktu dirijen?" Molo nasoman lo dekai amatay berbahaya ro nohana ikut doron na do mami cantik sekali, hebat. Lalu Tuhan menjadi tersembunyi, kita yang menonjol, lalu Tuhan menjadi tersembunyi. Hapesian bahasa Sanskerta tangiang tangi mirip Tuhata Batak tangi dan yang itu Tuhan, kita yang mendengar, lalu yang Tuhan itulah yang kita dengarkan. Behama benota mamoto debata mengalusi tangyang ta molo saya holak kita dona makatai. Tersongo pastoral rupane tua kapadita amang urui piso ngasong nong gelek kunang song sono ina alai sa mulai sian naro satu nalahu mulak hola ni mana ro makatai dak sau dibigi na naik si donon nau. Bagaimana mungkin kita bisa mendengarkan apa kata Tuhan kalau tidak kita hata batak makutam pamangaton laho mangoloi do tumangihon hatani debata. Hamunak kadamang dohot dainang orang Farisi ini berdoa tetapi sambil membuli orang lain, manguhumuhumi zolma na asing, pazong-zong dorpi parholangan, merhiti-hiti tangyanga. Ido bendero nak njoya saraya ayat 2 unang hamu manguhumuhumi garis silbak di mata ni rongammu di daho HP na sa tiang di simalolong midang buy di daho. Kadang-kadang memang kita lebih tajam melihat orang lain. Gajah di seberang kita bisa lihat, tetapi kadang-kadang debu di mata orang lain juga susah kita lihat, tapi gajah di pelupuk mata bisa kita lihat. Nah, hamuak kadamang dohot dainang adong disojo lostokin dari aya onomi molosongoni hita mertangian dirok tudos doi nama ngalewan artamuna nabadia itu akajurangga hata jurangga oma hata na paling halus sian hata bisa ada molo taro panangga lebih sudah bupi siapa nganot jero pananggen mantap bah inarupani halus dupi. Tapi yang lebih halus dari situ lagi sebetulnya jurangga. Unang leho kamu arta nabadia itu aka jurangga. Jala unang madang gurho kamu mutihamu tujoloni aka babi.
Madokono penani besian langgatano sona sukaro. Alay itu tersurak behawe non. Asal ma unang siat tuis niro halau madok. Lapatan na molo pangalahot tay songo pariseon manguhumuhumi membuli pabuabuaun hasurungan na pasongjongjon dorpi parholangan na tudos doi sona diaya onamon na madangkurhon mutihana arga do artana badia tuaka jurangga besada do bedua jadi ngasabe holat tabulot tabun besada do beduaon anggo dia kapangalahota unang ma ido bay pertanyaan hari Selasa Rabu doho Kamis mertua mana doho pertanyaan dada naruar dada na masuk tu pamangami nama baheko gabe ramun alai naruar sian pamangatodo mabek kita gabe ramun mulu mangalang besada di hamalatehon dangadong ramun dizi mulong pejolma mangalang ulok di sup muse mga bolokon naka sahit do panaikon aka trombosit dang ramun ibanaysi alahyado nang tuhata di bagasan ni Pina tu si Petrus unang matuhan leo tua wakasipanganon na ramun dungi Roma tuhatay manatan siya gijang marhite karajang di si aka hewan-hewan binatang-binatang berkaki 4, berkaki 2, binatang-binatang yang menzalar. Hai Petrus, sembelihlah, makanlah. Lalu Petrus berkata, jangan Tuhan, karena itu najis. Alai Roma debata, danga dong naramun, molo nizalo di bagasar roha, mauliate. Alai naramun songon nadi hutanami do. Tikiro aka ina parari Kamis Roma anak konna siap pangaratoan ibu mana buru hamle na amang ngalusi de batabe tangyaku nunga dibuan anakku be parumeku alai dang saugamu de pedohotita jai beha maksudmu tu ngajari amang mojo takas ikut takas doon nazaran nyamang asa gabe parumain na burzu asa tada au parari Kamis lolo denggan mersugu nei pagi amang tak boleh beajar yamang be parumai kira puasa ay nunga yalang besaksang nda budak seolah-olah ukuran beriman atau percaya ialah makan saksang. Bamelo songoni no dang adong benebe halak Jawa nagai biruas ni HKBP. Holan halak Batak naman non nagai biruas ni HKBP. Jangan menghakimi oleh karena makanan. Tetapi engkau menjadi najis dan ramun oleh karena apa yang keluar dari mulutmu. Salah satu yang menjadi najis itu ialah seperti orang Farisi dan Saduki ini menghakimi orang lain dalam berdoa. Baik kau mazolo mula martanyang hita alai manghumi. Makatai hita do debata di bagasa tanyak tahun alai hud manghumi. Songo parise mau liate madihole Tuhan ala ditopahowau dak songon halakan. Dia membanding-bandingkan dirinya dengan orang lain. Alai martangyang mahita songon na di ayat pitu. Pangiro hamu masay na lehonon na do tuhamu.
lului hamuma saina jupanga dohamu, tuktuhi hamuma saina ukapon na do dihamu. Asal murah taingot tapake majo huruf tulu PLT pangido lului tuktuhi. Kedang pola pelaksana tugas maksudna. Alai taingot majo tulu HP dalam nizol mamartangyang PLT pangido L lului T tuktuhi. Anak-anak muda, kamu menyebutkan itu gampang dalam memorimu, mendoa kepada Tuhan dengan MCK. Tapi jangan kau pakai istilah mandi, cuci, kakus. Tapi M-nya minta, C-nya cari, dan K-nya ketoklah. Maka pintu akan dibukakan bagimu. Dan menarik sebetulnya untuk tiga kata ini Bapak Ibu, dalam bahasa Yunani, ketiga kata ini, minta, cari, dan ketok, dituliskan dalam bentuk kata kerja aktif sekaligus continuous tense. Itu berarti kita terus harus aktif, tidak sekedar menunggu. Kita kalau berdoa seekor burung pipit saja dipelihara oleh Tuhan, betul. Tapi jangan lupa, burung pipit itu juga akan terbang dari sarangnya untuk mencari makanan. Lalu continuous ini seperti continuous tense dalam bahasa Inggris yang gerund, artinya terus berlangsung. Bukan berarti sekali minta selesai, sekali ketok dibuka, sekali mencari dijawab. Maka kamu juga anak muda laki-laki, kalau kamu betul-betul sayang sama gadismu, teruslah meminta sayang. Jangan sekali saja dungidok kemak, jangan dong rokap lihat Tuhan ini. Padahal hatimu tidak sungguh-sungguh. Teruslah mencari, terus mencari. Teruslah mengetok dan mengetok, maka pintu akan dibukakan bagi. Hamunak kadamang dohot dainang adu elus ni debata taringot tua katang yakta taida majo stokid di ayat welu didok disi ai sai nama jalo do nasa na bangido sai na jupangad do na mangalului sai na ukapon na do di na manuktuhi. Kalau disebut dalam bahasa Batak sai, itu berarti Tuhan juga terus menerus menjawab. Meskipun kadang-kadang jawaban Tuhan tidak harus sama dengan keinginan kita. Idok Martin Luther, bentuk Tuhan menjawab kita lewat doa-doa kita ini, dan itu jawaban Tuhan ada 3 bentuknya. 1, menerima dan menjawab doa kita pas pada saat kita meminta. Melorong duli-duli ali Tuhan pajupa manodot halet tu di tekongani narupani ingut terpajupa, Tuhan menjawab kamu sekarang. Atau tadi kita berdoa dari rumah supaya kita selamat di gereja Tuhan, di HKBP Rawamangun, kita selamat tidak ada yang kecelakaan, Tuhan menjawab kita sekarang juga. Puji Tuhan. Alaya dong gotong jawaban ni Tuhan dalam bentuk menunda. Di pabeda hata bata ngai. Naksi pata di bata pabeda o pangurupina. Alayang godunggo saha ditikinai pitor tongoson. Dan biasanya jawaban Tuhan dalam bentuk menunda ada berkat yang jauh lebih dibanding dengan yang kita lihat. Kalau Tuhan menunda cucumu lahir amang inang, sotung ido koko tu anak komo ai sotung nasu boru-boru do parumekon.
bereng-bereng majo nasing jo. Behadang saut mari anak kono kedua non asa boy museho mengalului berubo. Ini racun atau ibarat kata pejabat akhir-akhir ini toksin untuk anak-anak. Jangan-jangan Tuhan sedang menunda agar betul-betul cintamu sebagai seorang mertua kepada parumain bukan karena hanya rahimnya. Alaisan nasa holong ini rohana. Ibanda dokter kalau kita biak kamang sebagian sian adat tai. Heado masa sada inang ngamatua umur 40 tahun. Moding ma amat tai berzulu. Dan adong gope perbu ini bortian ni natai dungi marujung mamusay na tahun umur 40-an ahame do ke keluargana paula metu sa mosir anggoy hakabipi sa sitong adong bete melutung adong siyan hita ka ama ina ng tua-tua tayo nga ma hatan debatado na marga na umangat siya sa luho. Kalau engkau seorang gadis, jodohmu juga sepertinya tidak cepat-cepat diberikan oleh Tuhan. Jangankan Tuhan meminta engkau cepat-cepat menjawab, tapi mungkin kau butuh persiapan lebih matang. Ayo dong gotong bawa, ngamanguli, alai pajupa do anak baru nasing. Hai pasrah kuber kuleng selilingonon. Seolah-olah dia menyesal terlalu cepat dia menikah. Benar wakana tua-tua mula manguli ho amang do inang zamot toda ditiki marpestai ho nagudeng do anak baru na baga na sehay berkorotusi. Jadi itu hitak kabawa mon, hitak kabawa para kalakal lote itu anak baru. Ibereng manak baru ado baru tupang gohoin na baru tupang gua kakakmu di ijabu di gue izui alaro anak boron berarti akakku do indatong dungi Roma muse tu anak baru siburian baru hado itu baru siburian do amangin na daga anggik ku dapeho ai baru siburian do di sudah mak kanak bori di goiti. Kalau Tuhan menunda engkau dapat jodoh, jangan-jangan Tuhan sedang mempersiapkan engkau. Kalau nanti kau sudah dapat jodoh, betul-betul itu jadi pasanganmu yang sepadan. Tekana berpudion saya dong waka pasangan na pada udah wakana boru dohot bau wasirang murah kawin murah sirang tugas tak ama irado na tua-tua apalagi tikena mertupuli tateked do judul itu hatta mula-mula baru tay tu jabu taruhon tujabu ni si matuana. Molo hata-bata irok mayaka anak baru nama hilolong. Menadikon hamulianna, menadikon haturasna. Si picangod dozol masih songone. Maka kalau ada di antara bapak ibu yang rasanya kasihan melihat anakmu atau borum mulak tujabung dan paulak ko ho pedoh do si picangut sa sitong gaisi. Jauhlah dari Rawamangun ini seperti itu. Alai ko gabesada akka amado idalaho paturakko ni do majuzui tuak kaulauna dengka. Ayah siya itu ayah siya kamu zolma na mga lehon batu tu anak nga.
moloida di pangido, manang naolo mangalehon ulok molo dekke di pangido, di Lukas idokon mangalehon hala sikak ni pirani manuk. Ala memang di parhorsihan halaon berwarna putih olo merhaliang dungi dipikir zol mamai gabe hira tolor dungi ditiup me terganggu mahalaon itu dibuka magacik ma di takut ma akan nama bahen nasudenggan tuaka anak konna hamuna kadamang doh dainang tu sodo hita di jauh sonari asa dibaga sa kesungguhan kita laho makangoluhon pertanyaan ngota dia kawek tapi sudah mahita madohot yakka pertanyaan nianang gubuhimu sudah hubereng sanon dang adok syak kamu nasoya pertanyaan wek sudah do hamurohwida sia julun hola sare do hida di pudian di bereng guau dangun narohana oror alai sudah mahita kamangin angate biha mabeh no tamadokon tutu hatai do tudongan angguau do dong aku saja bu ikon jauh baduluan nami hape dang muka pitu ni jabuta tak tohoi ikon ukak boy lumobi laho mangulahon naho bartu hatani debata songonima nang dihamuaka manami nanami pengurus fungsionaris gereja Silanti Kota Sonari mulai sia sinode gudang, sinode distrik, sekretaris bendahara, parartaon, aka dewan, dohot seksi-seksi nang kapungwape di tonga-tonga ni huriata. Asa kami sudah hita mangulahun-ulau tai di bagasan keterhubungan dohot tuhata merhiti tangiang. Sipata di gereja nasing anggoy rawangono dangarongi. Najo jo taddo saya dong paru kilo di huria, ala saya mangasaho pikiranna, mangasaho perbinotuanna, dohot akka ilmu-ilmu nadong dia kaulau na siganupari, dipakai jai berbentura majuzut, diba dohot akka ulau ditongani huria. Ala yang gohita, ekorak mengalugahod. Nangaka punguape, punguan ni debataro hamong. Punguan ama sekolah minggu naposo bulung do remaja. So tungi do kamu milik ngami don. Mula milikmu nanti dang di gereja kamu. Semua itu milik Tuhan. Jala sudai kon lahu pasangap gowarni Tuhata. Nangaka punguan inape songoni mate. Asa tunglam terbarita rawa mangunon, barita akasi sukunon, barita nadengga, barita lasmiroha. Ngasa ebe akka barita na sudenggani dia katikinaung salpui. Jora maita. Dangarong gunani be. Saya peo pordepe. Nang dia kapungu-punguan na metate. Dangarong begunane. Sepanjang kita ikut aturan gereja dan kita sungguh-sungguh melayani Tuhan dalam doa, tetaplah kita berjuang untuk itu demi kemuliaan Tuhan. Apalagi do dekatoron do naka sekretaris bendahara batung lakadong asi pertanyang ma aka dewan takas diuluho naka seksina di bagasan tangiang. Dungi akana taulahunipe saya dulu di bata tangiakta bahen sangap di goarna. Nang dihamunatoras ni dak danak nama buan dak danak sididio nope disunggul di batalo nang tuhamu merhite turpuk sadarion asa gabe ama doho ina sepertangiak kamu mengereduti anak komunau. Jala berjuhamu tu sinantam manaruhon akka dak danahi. Nian bohimu sudih hubereng sering-sering gua hamu tu sinantam naron nate manaruhon akka
ya nakonna. Ala tugas tado laho mabun anak kone. Asa gabi akana naburzui, naringgas martuhan, burzu mangoloy na torasna, alay lumubi mangoloy hatani debata. Adong ko hidup na balgan wa ngon anak ko taon nang hadiro na te. Alay ang go tutik na bangihut unang be. So tung ipikir hamu naburzu mo na iban nasehati. Asugari so sehati martokar roita. Isi mengulah honon. Alaya la burzu tu hatta. Di pasu-pasu, di ramoti, di pahipas. Alayang go tu katik na mangihut ba sopok ma akada danak tabuan tu ulaun perdidion di tongani huria.